Guys, pernah lihat air terjun yang malah naik ke atas? Namanya reverse waterfall, alias air terjun terbalik. Bukan sihir, tapi angin super kenceng yang dorong airnya ke atas. Jadi kayak airnya ngelawan gravitasi. Fenomena ini sering kejadian di tebing tinggi pas badai datang. Kelihatannya kayak dunia lagi bug, tapi ini nyata banget. Fix, alam tuh emang suka bikin kita mikir ini beneran atau editan.